Bibigyan. Ay, ang galing pa rin niya. Mami daw shark. Mami daw naling. Oy. Bawal. Buti ko di sumama sa'yo yan. Naliligo siya eh. Ma, i-stroll natin siya. Yung Hindi pa siya pwede ano. port pwede. Ewan ko lang kung pwede na yan igala. Kagagaling lang niya eh. Kapag kumama. Mamaya di pa siya pwede igala eh. Dance daw, dance. Sige daw, ikaw daw. Ay, ang galing. Ay, ang talino pa din. Ang galing. Yung ginagawa din siya. Matalino talaga to eh. Grandma daw. Grandma daw yung grandma. Magaling na yan, baby na yan. Magaling na. Uy, uy, uy. Uy, galit na galit. Ingat na ingat. Uy, gigil yan. Gigil. Hunting daw, hunting. Run daw, run, run. Run away. Pakain niya kayo, hindi ma. Ay, bawal siya. Ako muna kain. Bawal yata siya yan. Sagatan mo lang konti. Yung yellow yan. Konti lang. Ayan. Pahawak mo sa kanya. Ay, galing. Baby, baby, where are you? Where are you? Baby, baby, Ay, alam niya. candies, Papa. telling lies. Open your mouth. Ang galing. Ang galing niya, Tina. Baby, baby, where are you? Baby, baby, yes, mama. Eating cookies, no, mama. Telling lies, Ah, pengi pa daw siya. Last one na, last one. open your mouth. Open your mouth. Bigyan mo na lang siya isa. Oh? Oo. Oo. Hawak, pahawak mo sa kanya. Konti ako lang. Oo, kalahati. Oo, hawak, hawak. Bili. Baby, baby, where are you? Baby, baby, Yes, papa. eating ice cream, No, papa. telling lies. No, papa. Open your mouth. Pinakain niya pa din. Baby, baby, where are you? Baby, baby, yes,
your mouth. Yabang. Huwag mo na siya bigyan na. Kaya isa. Ayoko yan. Kunat yan. Mom, Dad, what are you doing? Drinking soda, Ang galing. telling lies. Open your mouth. Ano? Ha? Ayaw? Mawak. Masarapan siya.